Sofía, oye, calma. No la hagas, no la toques, no la toques. Vamos. Sofía, vieja, calma. No lo toques. Sabes que tiene que pensar. La copa. Date vuelta, Gustavo, dale, dale. Dice, venía mi hija. Cesaro. Bien. Listo. Ahí está. Vicky. A ver, Paco, ahí te tapa el trofeo en la cara. Mirando acá. Acá, Manolo. Acá están los quintos. ¿El padre dónde está? Total, venga para la foto, una. No. Ahí está, ahí está. Qué emperatriz, esta ganamos nosotros. Vamos. ¿Qué bueno? Las fotos no pasan. Allá es muy caro, ¿no? Estamos con Gonzalo González, el entrenador de Sofía.
Contanos, Gonzalito, ¿cómo viste la carrera? ¿Cómo sentiste el triunfo de la yegua? Y una emoción muy grande, no solo para mí, para todo el equipo, ¿no? Todos esperábamos esta carrera con mucho nervio, como con mucha adrenalina, como siempre. En la carrera, aparte, es una carrera muy, muy importante para Lara, pues la yegua está para la reproducción. Y por eso teníamos mucho miedo, como cualquiera, ¿viste? Puede pasar cualquier cosa, no sabes si llega bien, si va a correr bien tu yegua, todo. Nosotros sabíamos que teníamos gran posibilidad de ganar, pero si hacía todo bien las cosas, las yegua, ¿no? Y bueno, se nos dio y agradezco a todos y agradezco gracias a que le tengo a ella en mi mano, gracias al doctor Manolo que me llevó para aquellos lados a trabajar con la familia de Lara Becerra, que son muy buena gente. Y bueno, espero que estén muy orgullosos y contentos conmigo que para tener más triunfos. Sí, realmente una carrera muy linda para correrle, pero sí un compromiso difícil, ¿no? Sí, como toda la carrera, es un compromiso difícil porque está en lo máximo, ¿no? Y está una de las mejores yeguas, las rivales también eran muy, muy buenas, tienen su campaña, entonces algo tener siempre, de no hay que venir solo a la fija. Sí. Bueno, Gonzalito, me alegro por vos, por todo el trabajo tuyo. Y por todo el equipo de la ABZ. Y que, bueno, que sigan. Bueno, una familia para todo la ABZ, para mi señora y mi hija y el doctor Manolo, todo el equipo. Vamos a ver. Bueno, muchas gracias. Só ficou saudade desse amor que se desfez assim nascer. Posso querer com ilusão.